Ravlings, it's your girl Leah here. And right now, mi deh yah fi drop a hot mix up. Tell me, what would you do? Rabble, rabble, straight rabblings. So why yuh nuh approach mi like that before? Hold on, you know what? Hold it. Hold it. Some man a jump. Yo. Because unu use more force. Unu use more force. Unu use more force. I know some things. Unu use brute force. Yeah, unu use brute force. Big man thing. Big man thing. Unu use brute force. Want mi a video something? Talk to mi now. A government. Hmm? Beat that, beat, just talk to mi, man. Mi a listen to you. Unu start it first. Unu start it first. And a government work a talk. Turn unfair. That mi a tell unu. The man just a come from work. And the man go so boom and tell him. I go so boom. Hold on. Hold on. No, you first lick mi. No, you first lick mi. Police come and lick him man. Good fighting deh when deh pon a while ago. Fighting. More time. Antibody move, 'cause a gunshot fire lick, you know. Everybody sees that. Yo, young youth, just relax, my brother. Young youth, just relax. Please stay pon the call, you know. Young youth, just relax. Hear me? Man. Just relax. Mi a video it. Let go. Yo, let go of mi son. Let go of mi son, man. Yo, yo, just relax, man. Watch out. Yuh nuh big man, yuh know, man. Yuh nuh government. Weh yuh tek out di firearm for dat? Bad man, mind and discharge di firearm out yah. Okay, go kill everybody out yah, nobody. Yeah. Unu relax, man. A true, man. A government, look at di man shirt. Big up Water Commission. Deh pon di man shirt. Hold on, hold on, deal with it. Go ahead, go on like yuh a discharge. Shabba going ahead. Shabba going ahead. No, that's how yuh deal with di man. That's how yuh deal with di man. Just relax, young youth. Just settle yuhself, man. Unu kill up yuhself, man. Relax. Relax, man. Yeah, man, I impose with him, man, of course. Everybody out there see that. Big guy witness a court. Long time starting. Big guy witness a court. I impose with the man. Everybody see that. A what the man tell dem that? A that the man tell dem. And I see that, I see that. Yo, yo, Bingy, cool, Bingy. Bingy, cool, Bingy. Yo, yo. General, let go off of me. Mister, let go off of me. Let go off of me, man. Bad man. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Watch out, watch out. Bad man. Make him man, lick him man, 'cause him first lick him man with the bag. You don't Yeah, man. Yeah, man. Go on, Ivy. Mi nah go on bloodclaat. Go on, Ivy, come here, man. Yo. Unu go kill him. Watch out, the man. No! 'Cause mi nuh want dem go do him nothing. Dem will do him something. Yeah, man. Watch it. Yo, see him tek off it, him tek out him gun deh, yuh know. Oh! Bumboclaat gunshot, lick up mi ears. B. Yuh know. Yo, mi ketch a gunshot inna ear, yuh know. No, man, you can't shoot the man. Oi, Man a come from work and police dem bumboclaat waan match up him man. Work him man a come from, fire gunshot. Man a come from work and a play music and dem go in and dem a just call man. Man a work, like, a work and night, yuh know, go lick him man first. Man a A di gunshot mi catch pon di fire. Of course, a di gun. No, man. A di gunshot mi catch. Yo, mi feel like mi deaf. Good. Yeah. A him first lick him man, mi see it. From mi come out. Yeah, man, man, take pussy hole lick, man. No, but the man try the bigger man, him a try. Yeah, man, man, take lick. Put on your blood. Pussy, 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 pussy. Yo. Clap one more time. Click that. Yeah, clap one more time. Get the phone, get the brick. No want money time now. We nuh afraid of more car fi take a risk. Licking him. We see everything. We see everything. See everything weh a gwaan, deh pon di camera too. Hey Rabblins, it's your girl Leah here. And right now, mi deh yah fi drop a hot mix up. Tell me, what would you do? Rabble, rabble, straight Rabblins. That hurt.